Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ une tourte s batenǧal. Teḥwiǧem kilu n batenǧal, ad t-tqecrem, tmelḥem, tebḍem akkaki. Ad yili d aɣezfan de préférence, nekk sɛiɣ ciṭuḥ n tmecṭuḥin tiwezlanin. Ad ten-tebḍum s teɣzi. Ad teḥwiǧem tibṣelt, snat n ṭumaṭacin irapin, rebɛa neɣ xemsa n tfednan n ticcert, snat n tciṭwin n zɛiṭra, lɛqaqer daki, tijɣelt n dessert, tijɣelt-agi ifelfel azeggaɣ, nnefṣ n taki daɣen lemlaḥ, ixef n tejɣelt lkurkuma, yakk gingembre, d ifelfel aberkan. Ɣlin-iyi daki, xelḍen. Yiwet n teẓrudiyat ad t-rapiɣ s umecṭuḥ-nni. Yakk daki 300 grammes viande hachée. Ad bduɣ asewwi, mbeɛd ad wen-d-mleɣ isufar nniḍen ad theggim. Ad bduɣ s batenǧal-agi, ad tdehnemt kan d adhan s zzit, mačči d qelyan ad teqliḍ, iwakken kan ad yisliw cwiṭaḥ, ad yilqiq. Déjà qliɣ, qummeɣ-as ifelfel aberkan d lemleḥ, ǧǧiɣ-t ad yecreb, ad d-yefk aman, mbeɛd ad s-sneqseɣ d aman imerẓugan-ines. Umbeɛd ad t-qliɣ cwiṭ, akka cwiṭ kan, d adhan, zdaxel lfur. Umbeɛd ad t-id-kkseɣ. Qummeɣ-d snat tjeɣlin n zzit. Aql-i qliɣ-d tibṣelt. Rniɣ-as-d ticcert. Ad s-d-rnuɣ aksum. Akka. Ad s-d-rnuɣ ẓrudiya-nni rapiɣ. Yiwet. Yiwet talemmast. Ǧehdeɣ cwiṭ i ufarnu. Ad d-rnuɣ les épices. Lɛqaqer, jemɛeɣ yakk d lemleḥ. Ssefruriɣ ticiṭwin-nni n zɛeṭra. Ssefruriɣ kan tifɣiḍin-agi. Mi yeqli cwiṭaḥ, mbeɛd ad s-d-rnuɣ ṭumaṭic-agi rapiɣ. Atan tura amek i t-id-ssewweɣ. Nniɣ-awen ad yisliw kan. Ad teḥwiǧem yiwen amul akkaki à tarte. Nga ad nessu yakk akkaki les feuilles-agi. Aql-i rniɣ-as-d nnefṣ n tmeqqunt n lmeɛdnus. Tura teǧǧaɣ ad yismiḍ. Ad uqmeɣ la béchamel. Teddmem yiwet n tejɣelt n wudi tameqqrant. Tessefsim. Ad teḥwiǧem snat tjeɣlin timeqqranin n lfarina. Yakk yiwet n Jumbo n uksum, les cubes de bouillon i xedmeɣ s uksum, ad wen-serseɣ le lien-ines ma tebɣam ad txedmem. Lfarina. Iwakken ad s-uqmeɣ sin n lkisan ur ččaččaren ara uyefki. Tusma qrib nnefṣ litr. Tusma sɣi ufarnu. Ad s-d-uqmeɣ daɣen Jumbo-nni. Akka. Teqli yakk lfarina-nni iwakken ad tibnin. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ uyefki, ata ddmeɣ-d sin n lkisan. Ad smarayeɣ cwiṭ cwiṭ. Ayefki rɣan, ad s-d-uqmeɣ. Ad s-ternuḍ le cube de bouillon-nni, iwakken ad tesɛu lbenna la béchamel. Ad s-d-rnuɣ aya. Ad s-ternuḍ 100 grammes ufermaǧ amellal. Akka ur s-ternuḍ ara lemleḥ, bac ad s-xedmeɣ i uyefki-agi, puisque yella ufermaǧ. Voilà. Aql-i beddleɣ le moule meqqer aṭas, ẓriɣ ur yettqiddi ara. Ddmeɣ-d un autre moule rond. Voilà. Atan ssewweɣ-d, attan tewwa la béchamel-nni. Ad zwireɣ cwiṭ di lqaɛ. Ad ssuɣ yakk akka. Voilà. Ad s-d-rnuɣ la farce. Bnin aṭas, ukan ad tɛerḍem. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Elle est très bonne. Voilà. Ma ad ssuɣ yakk akka tura. Ad s-d-rnuɣ la béchamel sufella, ad s-d-uqmeɣ cwiya la béchamel. Ad d-ǧǧeɣ cwiṭaḥ sufella. Ad tesselḥuɣ. Ad ɣummeɣ yakk la viande hachée akka s la béchamel. Ǧǧiɣ-d cwiṭ, ay uqmeɣ sufella. Tura ad d-ttiɣ wiki. Ad ten-id-rnuɣ akka. Aha, t-id-ɣummeɣ yakk akka. Ad s-d-mecḥeɣ yakk la béchamel-agi sufella. Ad s-d-rnuɣ, ad s-d-ṛebbiɣ cwiṭ ufermaǧ. Aql-i la cuisinière ceɛleɣ-tt ad teḥmu, iwakken ad yeww. Voilà. Ad s-d-rnuɣ le fromage râpé, ad t-rreɣ ɣer lfur, ma tewwa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura ṛebbiɣ-as afermaǧ, ad ruḥeɣ ad t-rreɣ ɣer lfur pour 20 à 30 minutes. Atan tura yewwa, ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ cwiṭ, iwakken ad zemreɣ ad wen-d-bḍuɣ amursu ad twalim. Ad t-ǧǧeɣ waḥed un quart d'heure, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen ad wen-d-bḍuɣ amursu. Atan tura ǧǧiɣ-t semmeḍ cwiya, ɛemmreɣ-d une part, atan. Voilà, ad tafeɣ ad tɛerḍem. Ssarameɣ ad tɛerḍem parce que bnin. Atan. Ad ibeddel bnadem cwiṭaḥ. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.